Yawm yij, daim teb ua ua, seev nws teb puag tid tuaj ces yog daim no tiag. Koj seev nws teb qhov twg tuaj rau koj? Teb puag tid lub pob tsuas tid tuaj. Koj ua li cas koj seev nws thiaj teb? Yog ncaws teb no yeej seev seev ces nws cia teb puag tid tuaj xwb tiag. Kuv sim ncaws teb, kuv seev seb nws puas teb kuv yog. Ua li ntawd. Cas me nyuam twm dim li plhuav, me nyuam twm yuav mus nom tus zaub hlawv los ntxuag zaub yaj. Cas kuv txiv dhau nrom ntsuag dim li plaws yuav mus nom mov kuam ces, cas kom txua los mus yaj siab ni. Dab laug, cas ho tsis teb mas? Tsis muaj tseeb pob. Muaj tseeb hos yawm yij, ua teb no seev nws yeej teb puag tim lub pob tsuas tid tuaj tiag hos, koj tsis ntseeg koj txav hu koj saib mog. Yog li ntawd koj sim los ua teb koj seev saib nws puas teb. Tseev ntxaj, hu koj saib seb. Os, ces tag nuav ntus. Tsis, yawm yij tsis, hais dua, hais dua. Cia kuv txiv nraug ntsom ntsuag nom mov kuam ces ntxuag kuam txua mus iab plawv. Cia kuv txiv nraug ntsom ntsuag nom mov kuam ces ntxuag kuam txua mus iab siab. Cia kuv txiv nraug ntsom ntsuag nom mov kuam ces ntxuag kuam txua mus iab plawv. Neb nói mày không nghe, tib tiag los mog, tim lub pob tsuas tib ne yij. Tib, ua cas, ua cas, ua cas, ua cas, ua cas, ua cas. Peb pub pem lub qab tsuas cau nyom pem tuaj. Yawm yij, yog li ntawd koj nrog kuv mus saib, mus saib saib yog neeg los yog dab, yog tias dab ces ib mam li tswv los, yog neeg ces ib coj los nrog kuv ua teb xwb las. Dig, xawm dab dig. Ub, yawm yij, koj tuaj twg no sau rau kuv yom? Ub, raug dej qaub, rov qab tua ib neeg. Yawm yij, rov qab tua ib neeg, kiag tau ya tau ya. Poob lawm yawm yij, poob lawm. Yawm yij, tau lawm os. Me noog, me noog, koj yuav muaj niam muaj txiv, koj dua koj nav, koj tsis muaj niam muaj txiv, kuv nav qub qub me noog. Koj dum mab mas muaj niam muaj txiv. Dab laug, yog kuv tua noog rau koj, koj quaj ces kuv tsis tua ntxiv lawm. Yawm yij lam quaj, lam quaj xwb, nplog koj pom koj rov qab tua no, ib tsam tsis muab tsis ua su. Nplog koj rov qab tua no yam mas nyob thiab. Tej no ntse ntse du lug xwb. Tiag, no seev tim no tuaj tiag tiag na cas tsis pom ne. Ui, koj yog neeg os, koj yog dab no dab. Koj yog twg? Dum mab mais xuav li. Kuv yog neeg os, neb tuaj dab tsi ntawm no? Twb yog kuv ua teb puag tim, kuv seev seev na, muaj ib tug teb teb puag tim no tuaj, ib thiaj li tuaj saib leej twg xwb, es koj nyob dab tsi saum ko? Yog li no koj sim tawm lub saib seb. Dab laug, Nkauj Ci sav. Tiag sav, dum mab Nkauj Ci os, Nkauj Ci. Yog Nkauj Ci, xav yog koj tib tuag ne koj tseem nyob pem ko ntug. Nqe los nqe los nqe los, mus tsev ces koj haus tuaj nyeej leb. Yawm yij, dhia, tsov los lawm, tsov los lawm, dhia dhia dhia, dum mab. Tsov los, tsov los.